Volisi kauntinĩ ya Embu nĩmaendeea na kũsiĩĩa mũndũũme ũmwe wa ũkũũ wa myaka 26, ũla ũnũĩkwatĩwa kwĩthĩwa owaie mũka wake wa ũkũũ wa myaka 24. Mũndũũme ũũ ũla umĩte Mbeere ya Ĩtheo eĩkwatĩwa kwĩthwa owaie mũka wake, ũla nĩ inyia wa twana twake twĩlĩ twa ũkũũ wa myaka 9 na myaka 5 tũmũsyaĩĩsye. Kũngĩ nĩ kana mũndũũme wa ũkũũ wa myaka 45 kuma Ndagani, Chuka, Igamba Ng'ombe nũvikĩĩsw'e kotinĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kwĩsilĩlwa kũvukya mwaitũ wa ũkũũ wa myaka 73. Mwĩsilĩlw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa James Mũtembei nĩwaleana na kwĩka kĩko kĩu na alekw'a na mbondi ya ngili 300. Ben Mũsaũ ena maũvoo mbeange. Fungua tu. Ĩtu ya kyeva, wia na kĩmako nĩyekũmbĩla ũtũi wa Ĩravari Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu, kavindanĩ kala mwanake ũmwe wĩna ũkũũ wa myaka 26 ũmũtemangie mũka wake wa myaka 24 na kũmũaa syana syoo isyaĩĩsye kĩko kĩĩ kĩikĩtĩka. Huyu ni brother yangu. Ni mimi mkuu kumliko. Leo asubuhi nilipata ripoti ya kwamba ameua bibi yake, na ni yeye mwenyewe alikuja mpaka kwangu akiwa ameshika panga. Kupanda kuconfirm, nikapata ni ukweli ameshamuua. Kwa sasa sikuwa nimesikia vurugu yoyote juu hata mimi ndio nilistuka. Alikata bibi yake, mfanyikazi, mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi juu amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekatwa mkono na shingo na vidole. Stephen Nyaga, na ũla nĩ mwana-a-inyia wa mwĩsilĩlw'a, etũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũema kũmwosea ĩtambya mwĩsilĩlw'a, o na ĩtina wa kwĩtha anakũnĩte livoti kauta ĩũlũ wa syĩko sya ũsangili ila syĩthĩĩtwe iitwaĩw'a nĩ mwĩsilĩlw'a ũyũ. Mimi nishawahi piga ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga za bangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yoyote walichukua. Kwĩanana na Njerũ Magara, na ũla nĩ mũtũi woo, nĩ kana mwĩsilĩlw'a ũyũ wa ũaani anaĩ na mathĩna ma kĩlĩko ĩtina wa kũekana na viasala wake wa ũthoosya mũgũka na ambĩĩa kwĩkala mũsyĩ. Mwendo kama wa saa 12 hivi, tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Alafu bibi yangu akiwa hapo chini kwa shamba, akaona vile akikimbizana yule mfanyikazi wake wa nyumbani. Alafu kitambo tukapanda juu. Kupanda kwake, tukakuta ameua bibi yake kwa kumkatakata na panga. Uhusiano wa fundi wa wanakijiji haukuwa mbaya, na alikuwa mtu mzuri kwa jamii. Hata wakati wa siasa alikuwa bodyguard wa mheshimiwa wa Mbeere South. Lakini miezi 2 iliyopita alipata na ugonjwa kidogo, kama alikuwa akitaka kutoka na wazimu, ndio akashikwa akapelekwa hospitali. Alipotoka hospitali akarudi hapa nyumbani, akaacha kazi yake ya miraa na akawa anakaa hapa nyumbani na bila shida yote. Na hakuwa akionekana kama ako na shida. Kũngĩ nakw'o, mũndũũme wa myaka 45 kuma kĩsionĩ kya Ndagani, Chuka Igamba Ng'ombe, na ũla evikĩtw'e kotinĩ wa Chuka, aikonanw'a na kũmũvukya mwaitũ ũmwe wa myaka 73 kuma Tharaka Nithi, nĩwaleana na mavĩtyo aya na kũlekw'a na mbodi ya silingi ngili 300. Case 9 or 10 December. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.